kannski stórt tap á móti Stjörnunni í kvöld. Það er kannski erfiður þriðji leikhluti sem að eyðileggur þetta svolítið fyrir ykkur. En þið voru vel inn í þessi fyrri hálfleik eða hvað fannst þér? Já, já, þriðji leikhlutinu var náttúrulega bara stórkostlegur hjá þeim og móti ekki nægilega góður hjá okkur. Þannig að það var það endilega bara grunni að segja þar. Þráttir tapið þá er ennþá allt opið í baráttinu að áttunda sætið og því þið eigið í er næst. Með sigri þar gætið þið alveg sprengt þetta galopið. Er það eitthvað sem að þeir eru að hugsa eða það kannski bara einlega einu? Já, þetta er bara þetta hefðum það sko. Við erum bara, förum að sér við þennan leik og hvað getur bætt og vonandi gerðum við eitthvað gott í honum sem við getum þá tekið úr og fara með í næsta leik. En bara eins og þú sagðir, það er bara næsta leikur, það er bara eitt leikur einu og við hérna erum að spila heima á móti í næst og þeir eru búin að spila mjög vel í vetur, þannig að það verður erfið leikur. Við þurfum að undirbóka vel fyrir þann leik.